Mon bisa, mèrèng kanan, para èbhu. Mon lo' bisa mèrèng kanan, Pak Narto, èyatorè mèrèng kacèr. Ka lao' cèthak, bhâdhân adâ' ka bârâ'. Takbir biyasa. Allahu Akbar, takbir. Alah, takbir tanang, nèka. Allahu Akbar. Cèthak neng-enneng, ghi. Neng-enneng, ya, ghulâ nang, nèka. Kèng dâ' remma roko' dhâggi', dhâbuna ulama, mon ghi' bisa aisyarat kalabân cèthak bi' lè'èr, aisyarat. Aisyarat ko' aroko' bi' cèthak bi' lè'èr. Ghellâ' non, nèka ghi' bisa ater-poter, ghellâ' non saporana. Kaulâ mon lè'èr ghi' lotè', Kèyaè, ghi' lotè'. Lah, mon ghi' bisa nga' nèka, dâ' remma carana roko', dâi pasemma' ka bhumè neng ka'dinto. Dhâddhi mon aroko' nga' nèka, Allahu Akbar, ka kanan nga' nèka. Sami Allahu liman hamidah. Sojud pangendhâ'ân. Allahu Akbar, ngendhâ' nga' nèka. Nèka sojud bân roko'. Artè, la ompamana lo' bisa, adhu kèl ghârâ lè'èr, kaadâ' mon bisa. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Sojud sè mabân lagi. Allahu Akbar. Sami Allahu liman, nga' nèka. Amma lo' bisa ghârâ, èngghi maèn panèngal. Mella'. Sana roko', meddhem dhiddhi'. Sami Allah, mella' polè. Sojud meddhem. Nga' nèka. Lo' bisa nèka, jhâjhâ' seghellâ', lèsan. Lo' bisa lèsan, atè. Kèng posisi, karna lo' bisa toju', tèdung mèrèng. Padâ bi' tèdung ghentang, mon lo' bisa tèdung mèrèng, nga' nèka tèdung ghentang, ayo tèdung ghentang. Tapè mon tèdung ghentang, akatowan tarètan. Mon tèdung ghentang, sènga' lè, bhâdhân cèthak ka tèmor. Soko ka bârâ' nga' nèka. Sè terakhir, tan-tarètan sadhâjâ, èstona terakhir itu membutuhkan waktu banyak dan kaulâ lo' toman bahas ka'dinto dalam beberapa materi yang kami bahas di tempat-tempat sebelumnya. Nèka parjhughâ sè terakhir ka'dinto, ponapa? Bhâjâng rèng sakè'. Nèka penting. Nèka èmodin tan-tarètan sadhâjâ. Bhâjâng ka'dinto, nèka èmodin. Mon akal ghi' normal, maka wajib orèng ka'dinto wajib asolat. Jadi, poin yang terakhir ka'dinto, yuk kita sadari bersama, perlu kesadaran dari keluarga orèng sè songkan. Perlu kesadaran. Napa? Sènga' rabâdhin orèng songkan tentang bhâjâng lèma' bâktona. Karna makè songkanna dâ' remma bhâi, mon akal ghi' ghenna, ghellâ' non lo' ngololè. Wajib abhâjâng. Secara pandangan luwes, mon bisa abhâjâng ngadek. Nèka penting. Lo' bisa ngadek, ghi bhâjâng toju'. Lo' bhâjâng toju' lo' bisa, bhâjâng tèdung mèrèng, lo' dâjâ, adhep bârâ', otabâ lo' lao', adhep bârâ'. Lo' bisa abhâjâng tèdung mèrèng, polo tèmor aghentang. Dhâggi' cèthak pabâ tèngghi. Bahkan di ulama, lo' bisa. Fa in ajaza anil istilqa. Mon lo' bisa abhâjâng tèdung ghentang, bi ulama èsoro aisara lèbât sèrana. Lo' bisa isara lèbât cèthak, nondhu', ongghâ, onga'. Soro bi' panèngal tarètan ghellâ' non. Ketika ngadek mella' nga' nèka. Dhâggi' aroko' meddhem sakonè'. Dhâggi' i'tidal, sami Allahu liman hamidah. Dhâggi' asojud, meddhem nga' nèka. Fa in ajaza anil ima'i bi basarihi, dhâbuna ulama, mon lo' bisa, sè songkan ghellâ', adhu lo' bisa, Kèyaè. Panèngal la abit meddhem kèng nèka ghi' sadar. Jâ' bi ulama ajra du'a, qira'atas shalawatil khamsi bi lisani. Soro maos abduna bhâjâng kalabân lèsan. Abâ' lo' bisa. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tonton bi' orèng, ayo. Allahu Akbar. Anèka. Tonton anèka para èbhu. Bahkan, mon lo' bisa, bi' lèsan la ghârâ, soro bi' atè. Kertek, du'ana bhâjâng. Adhuhur, dhuhur, satèya. Nèka èmodin. Nèka akhir lah tu, ajhâlânnaghi bhâjâng kalabân du'ana è dhâlem atèna. Artè, fa in ajaza alaihi sulliya alaihi, mon lo' bisa bi' atè bhâjângaghi nèka matè, Pak. Ngartè? Mèlana bi' ulama, èmodin nèka pembahasan gamblang. Wa illa nèka tafsirra lèbâr, èmodin kaulâ kèng mè' èmodin. Kaulâ mènta kasadaran dâ' orèng sè nyandhingè, rèng seppo sè songkan otabâ emba' otabâ tarètan songkan, mungkin lebbi-lebbi rèng seppo. Rèng seppo songkan ka'dinto, pènga' lambâ', kaulâ bân ajunan èkèlèn, kaulâ bi' ajunan èraubin. Ketika rèng seppo songkan, kawâjibhâ ana'. Oh, arè Sennèn dhâggi' watowan. Ghântèyan. Ollè 2 arè dhâggi' kènè' kakè, malèlo malarat, malèlo berrâ'. Anapa? Karna arabâdhin bhâjâng rèng songkan ka'dinto meliputi dua bab. Wudu'en bân bhâjângan. Nèka wajib paranaèn. Dhâddhi, rèng, napa nyamana ghâmbhâr, ketika bâdâ rèng songkan ka'dinto sakè', tarètan, nèka wajib wudu'in. Mon lo' bisa wudu, kodhu wudu'in bi' kaulâ bân ajunan. Ketika abânta solat, maka solat tetep wajib notobin aurat. Kèyaè, dâ' remma sè èangka' sè rèng ka'dinto la lo' bisa èrukuin, sè sarong la lo' bisa, totop bi' sapong, tarètan. Totobin bi' jilbab, tekka' lo' èpasang è attas neng sèra, nga' nèka. Dhâggi' patonton ghuna bhâjângnga. Nah, nèka penting. Amma secara tafsir nèka mungkin pèrengngaghi. Wudu'en rèng songkan ka'dinto kenna'an. Orèng mon songkan, mon ghi' bisa awudu samporna, maka wajib awudu samporna, tarètan. Ghellâ' seumpamana sè songkan, seumpamana kèyaè, nèka songkan naghi enton-enton mon jârèya. Èngghi torè ta' pottra poy-kompoy, Bu, dhuhur, jâgâ kadhiddhi'. Pas èrèt ghellâ' non, èrèt napa ya? Patonton ka jeddhing, otabâ mon lo' bisa ghellâ' non, perangko, tarètan. Mungkin naghi-naghi hajat dâ' tempat sè jeddhing bân samacemma. Oh, mon sabhunten kèyaè nèka la soccè kabbhi pon, torè wudu'in mon lo' bisa wudu dhibi'. Dhâddhi mon awudu dhibi', ghellâ' non, bânnè paèngallaghi aèng. Ayo la niyat, Bu, bismillah. Oh, becca kabbhi, kè. Lalaonan, dhâddhi saompamana enga' ka'dinto, tinggal panjhennengngan la aèng. Ngala' aèng sèttong nga' nèka ghellâ' non, nga' nèka. Laonan. Ayo, niyat kaulâ awudu nga' nèka. Dhâggi' marè mowa, tanang kaduwâin, tanang ana' sè towa'an sè kanan tong otabâ mana dâ' orèng ghi' torè ladhinin. Bukka' tanang nga' ka'dinto, ngallaghi aèng bi' sampèyan bâlâ nèka. Wudu'in, tarètan. Karna nèka asolat, orèng asolat kodhu andi' wudu. Ketika nèka ghi' bisa awudu, kalabân andi' artè, lo' ollè nyeddhing aèng, lo' jân sakè', lo' sajân abit sè sakè'a, ghi' bisa secara medis neggu' aèng, maka wajib wudu'in. Dhâggi' asta sanèka jhughân, dhâggi' sèrengnga nèka. Nèka wudu mon ghi' bisa samporna, artèna ghi' bisa nyeddhing aèng, wajib wudu'in. Mon lo' bisa nyeddhing aèng sama sakalè, lo' bisa, arèya mon nyeddhing aèng jân sara, cèpon dokter. Dâ' remma, nèka wajib tayammum, kè. Kodhu tayammumin, para èbhu. Dâ' remma tayammum ghellâ' non. Napa nyamana rèng kassa' ngala' abu bâdhi pèrèng sampèyan bâdhi talam. Bâdhi talam. Kan sè songkan lo' bisa ali-ghuli kadhâng. Tayammumin bi' kaulâ bân ajunan. Ghellâ' non. Geppa' astana dâ' ka tana sè bâdhi pèrèng nè. Geppa'. Paniyadin. Niyat tayammum nèka. Niyat tayammum ka'dinto bânnè nawaitu tayammumah bânnè. Mon wudu nawaitul wudu'ah. Dhâddhi saniyat orèngnga. Ayo la niyat wudu nga' ghellâ'. Niyat kaulâ awudu'a tonton sampèyan. Amma ghellâ' sè sakè' lo' bisa wudu, atayammum, nèka saniyat tayammum. Tonton. Dâ' remma niyat tayammum. Mon ca' Arab nga' nèka, Pak. Nawaitu istibahata fardis sholati. Nawaitu istibahata fardis sholati bit tayammumi. Ca' Madhurâ, dâ' remma, niyat kaulâ ngamriyâ bennanga bhâjâng kalabân tayammum. Dhâggi' tonton. Ayo, Bu, noro', Bu, kakè bi' dokter lo' bâgi nyeddhing aèng. Kakè awudu'a satèya dhuhur, lana. Ayo, bi' ko' tayammuma. Niyat kaulâ, niyat kaulâ. Makè lo' akebbhi' bi' atèna lo' anapa. Ayo lo' noro' bunte' neng atèna niyat kaulâ ngamriyâ bennanga bhâjâng kalabân tayammum. Pas osabin bi' abu nga' nèka. Ènga'è, tayammum nèka bânnè kolè' kodhu maso' è abu, bânnè. Bânnè ong-bâraong ghâllu. Mèlana bi' ulama mon agheppa' tana bânnya' ghâllu sonnat panèka. Malè lo' nya'-bânnya'. Kèng tayammum nèka mowa, lampadda okora mowa, lèbâdhin bi' tanang sè marè gheppa'aghi ka tana. Sanèka, dhâddhi bânnè lo', Bu, karè alis so payu soso. La, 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 bhunten. Dhâddhi tayammum nèka sè penting lèbâdhin tarètan. Nèka mowa. Abârâta nga' nèka marè, ngeppa' polè. Ngeppa' polè dâ' tana ghellâ' nèka, dâ' tana pèrèng. Bârâ' nèka polè tako' bânnya' ghâllun. Dhâggi' posot tanang sè kanan, bâ' kacèngkol bi' abu. Dhâggi' tanang nèka, nèka bi' abu. Cokop. Bânnè tayammum pè' kok sokora. Lah, Tayamum cokop mo bi' tanang duwâ'. Pèrengngaghin, bi' kulâ bukka'. Orèng atayamum kodhu bi' abu, para èbhu. Abu nèka, tana nèka, mon demmel, posot ghâllu, pakerrèng, panyarbu. Adhu, Kèyaè, sè sakè' masakkat abu nga' nèka. Ampon, sopamana masakkat, masakkat, lo' anapa sampèyan atayamum ka bâto. Tapè bâto, Pak Narto, bânnè tehel. Mon tehel nèka kan campuran nèka, bânnya', napa nyamana, lolo, nyarè bâto sè mornè sampèyan. Bâto sè adâ' abu nè, bâto ètem to celleng nè. Ghellâ' non ngala' bâto otabâ granit nèka bâto, Pak RW. Pama bâdâ potongan tehel kènè' kènè' bâto, ta' bâdâ tehel, napa nyamana tehel, tehel kona, tehel, napa sè batu alam. Lah dhiyâ gheppa' nèka. Cokop talpetaghin, adâ' abuna, adâ', adâ'. Kèng nèka bi' ulama èbâghi. Nèka saè, napa nyamana, solusi kaangghuy tayamum orèng sakè'. Sala ghellâ' non, mon orèng awam, ghellâ' non orèng lo' ajhâr. Dhem, kena sala la sakè' ghi' dâ' bâdâ bi' abu kakè. Nèka saè, ngghuy nèka. Tana, ayo niat kaulâ. Dhâddhi adâ' abuna, adâ' abuna. Nèka angghuy ketika posisi nga' ka'dinto lebbi-lebbi la abâk sara sè sakè' karena wajib abhâjâng orèng sakè' nèka, Pak. Nèka mon lo' bisa nyeddhing aèng sama sakalè. Coba bayangkan, mon saompamana kèyaè, nèka sè lo' bisa nyeddhing tana, sè lo' bisa nyeddhing aèng, napa nyamana tanangnga malolo. Ta' bâdâ orèng, naudzubillah, asalondhingan, salondhing ghi nyamana. Sapalek. Ha, sapalek. Ngangghuy lolo di dokter kadhâng. Otabâ orèng sakè' èperbân. Mèlana ngastètè, ngastètè. Nèka modin, mon bâdâ perbâna, mon bâdâ perbâna, sè laèn ghi' bisa nyeddhing aèng. Kèng tanang sakacèr ghi' aperbân. Tanang sakacèr aperbân, nga' nèka bâdâ perbâna. Dâ' remma, nèka nangghing agabung wudu bi' tayammum, para èbhu. Nangghing agabung wudu bi' tayammum. Dhâddhi carana ta' bâdâ orèng neng ghellâ' non. Dhâddhi saporana, lo' arapa, lo' ara, conto, conto. Kèng mon è pondhuk jhâ' dâjâ'ân. Dhâddhi nèka orèng conto, bâdâ orèng, napa nyamana tanangnga aperbân. Dâ' remma carana wudu, kèyaè. Sokona bârâs, ghâllu neng dhâggi' sabudhiyân. Dhâddhi carana kan nemmowa ghi' bisa bi' aèng, wuduin. Lo' kodhu sakè' nga' nèka kan bâdâ orèng ghi' sehat ajhâlân kèng salondhing nga' nèka, Pak. Dâ' remma sè abhâjâng orèng mon nga' nèka. Carana mon awudu kodhu mapolong wudu bi' tayammum. Dhâddhi carana wudu kodhu tartèb. Mowa ghâllu na, niyat kaulâ awudu. Engko' lo' bisa, lè', ya' duwâ', so perbân kabbhi. Bi' binèna, bi' ana'na, bi' pottrana, bi' orèng. Wuduin. Niyat kaulâ awudu. Mowa. Bi' aèng. Dhâggi' sè kanan adâ' perbâna, sè kanan bessèn bi' aèng, tarètan. Kodhu tartèb dâri mowa ka tanang. Ketika dâpa' dâ' tanang sè bâdâ perbâna, nèka èmodin, nèka tambâl bi' tayammum. Nèka tambâl bi' tayammum. Ngartè? Ketika dâpa' dâ' tanang sè bâdâ perbâna, palèng saè bessèn bi' tanang, bi' aèng sakonè' bessèn nga' nèka. Bânnè ngala' aèng, Pak RW. Bessèn, polisina è lowar tok, lo' nyerrep ka dâlem. Enten. Kèng sè pentèng harus bi' aèng. Kan nèka lo' nyerrep ka dâlem. Dâ' remma, dhâggi' nèka tambâl bi' tayammum, pas ngala' abu. Ayo, niyat kaulâ ngamriyâ bhenneng abhâjâng kalabân tayammum. La nèka, Bu, mon lo' orèng sabbhâr, adhu, kèyaè. Sala la sakè' ghi' amau duwâ' ghi'. Mèla langkong saè, ngangghuy bâto. Malè lo' ong-bâraong. Malè lo' tor-kotor. Ketika bâto karo ghun èosap nga' nèka ghellâ' non, kan adâ' tanana. Ayo, niyat kaulâ ngamriyâ bhenneng abhâjâng kalabân tayammum, nga' nèka. Nèka osapin. Nèka napa? Tambâlla tanang sè lo' èdâpa'è aèng. Marè nèka bâkal ama, dântè' ghâllun, udung terros tarètan. Kan marè tanang, ghi, buru. Pas ngosap cèra. Osap kopèng sonnat. Pas ngosap soko. Ah, bessèn soko karna soko ghi' bisa. Mon perbâna duwâ', è tanang èperbân, è soko èperbân. Dâ' remma, udu ghâllu, karna cèthak ghi' bisa. Udu. Nèka ghi' bisa bi' aèng, bessè bi' aèng. Nèka aperbân. Dâ' remma. Tayammumin, lerres. Ngangghuy bâto bhâin, malè lo', malè abâk sabbhâr dâ' sè sakè'. Niyat kaulâ ngamriyâ bhenneng abhâjâng kalabân tayammum. Tayammum. Tambâl andi' nèka. Marè nèka terrossaghi udung ka cèra. Aèng. Pas kopèng. Pas soko, karna sè kanan bisa bi' aèng, bherri' aèng. Sè kacèr bâdâ perbâna, kèng la poso bi' aèng war-ler tok, tambâl bi' tayammum polè. Du kalè, tarètan. Dhâddhi mon tello' saperbân ghi' tello kalè. È pèpèna bâdâ. È tanangnga bâdâ. È sokona bâdâ. Pèpè saparo perbân, Pak RW. Nèka kan ghi' bisa bi' aèng mon ka'dinto. Nèka wajib bi' aèng hokom. Nèka sè bâdâ perbân kan lo' dâpa' aèng. Tambel bi' tayamum. Kosok ka bâto polè, otabâ ongghu abu, èyatorè. Tayamum apa rè, Ka'? Arè tayamum sè è dinna' rè. Ah, kosok ya. Marè nèka marè mowa napa? Messowè tanang, tanang sè kanan ghi' bisa adâ' perbânna. Bessowè bi' aèng. Sè kajâr, bâdâ perbânna, kosok war-lowar tok bi' aèng. Sè pentèng la èosap sanèka. Pas tambel bi' tayamum. Tayamum nomer dua. Pangosap sèthak. Pas kopèng. Pas soko sè kanan adâ' napa, adâ' perbânna, silahkan bessowè bi' aèng. Soko sè kajâr, perbân, tayamum polè. Dhâddhi ngastètè, ngastètè, naudzubillah. Mèlana mandhâr salamet kabbhi, tarètan. Mandhâr salamet kabbhi. Subhanallah, al-fakir, kaulâ dhimèn teppa' mondhuk. Enga' nèka 7 bulân lebbi kaulâ lako nga' nèka. Teppa' ghellâ' non penyakit sabâdân. Kaulâ mampolong wudu 7 bulân. Bân nèka bhâjângnga nangghing serraèn. Èngghi tinggal kalè tenang-tenang, serrè dhâggi' san bârâs. Mon bârâs, mon matè. Nah, nèka pentingnga. Dhâddhi, la nèka wudu'en. Mon ghi' bisa agabung wudu bân tayamum, wajib. Tapè èmodin, èmodin, èmodin. Lah, ketika marè wudu pon, conto sonten kèya kèng sakè' biyasa, sakè' biyasa marè èwuduin bhâjâng apa? Bhâjâng, tarètan. Ayo. Orèng mabhâjâng orèng ka'dinto nyandhingè rèng songkan, sènga' jâgâ nomer tong bab najissa. Mèlana orèng mon nyandhingè rèng songkan, para ibu ghellâ' ana' mon abhâktè dâ' rèng seppo, èosong, tarètan, èkèlaèn bân bâkto. Mèlana sè la lampa dâri kèyaè, dâri ghuru, mon bâdâ kalowarga songkan, èpabhâjâng mèpèt ka asar. Malè dhâggi' lo' sara du kalè. Marè bhâjâng asar, marè bhâjâng dhuhur, Allahu Akbar, langsung bhâjâng asar. Cokop sakalèyan. Lah nèka èmodin napa artèna? Sènga' jâgâ'aghi najissa. Mon ghi' bisa kèyaè, nèka ghi' bisa èkèlaèn bi' kaulâ, parangko èyatorè. Wajib soccè, tarètan. Lah dhâggi' carana abhâjâng èmodin, ngastètè kaulâ sakajâr, aya'an. Mon abhâjâng sènga' bâng neng dissa. Tadâ' laènna sè dâ-ngodâ dâ' ka'dinto, tarètan. Tèko tako' adâ' syutingan. Pèrengngaghi, pèrengngaghi. Ayo alè'aghi ghâllu rè. Nèka alè'aghi ya, sakè. Nèka alè'aghi. Tinggal Ka' Ham, bilâ polè ghu' malem. Ghu' malem langsung dâ' ka tatakramana rèng matè, tarètan. Èmodin rèng songkan ka'dinto, ketika kita nyandhingin untuk asolat, mon bisa naddhek nga' nèka kodhu naddhek, para ibu. Mon ghi' bisa naddhek. Lo' bisa nangghing tegghu' ka bânnya' kè. Lah, ta' osa, ta' osa tegghu'. Tapè mon songkan kaulâ ta' osa tegghu', kaulâ mon adhungkedhân bisa, Kèyaè. Kaulâ mon tegghu' kanèka bisa. Wajib ategghu', tarètan. Mon lo' ategghuwân kaulâ toju', Kèyaè, kaulâ mon ategghuwân bisa. Kodhu naddhek, kodhu tegghuwân. Nèka mon rèng bhâjâng. Lah, èmodin, mon bisa naddhek, normal bhâjâng. Mon saompamana kaulâ bisa naddhek saparo, Kèyaè. Sana ruku' lo' bisa. Lo' bisa sè jâgâ. Sana sojud lo' bisa toron. Mon naddhek bisa. Sè bânnya' orèng nga' nèka pa langsung toju' dâri awal. Nèka bhâjâng lo' essa, Bu. Mon ghi' bisa naddhek pa langsung toju' lo' essa. Dhâddhi, dâ' remma, mon saompamana abâ' saompamana, kayân, kayân kursi. Abâ' bisa naddhek tok ghi' bisa, Kèyaè. Kèng sana ruku' kaulâ lo' bisa. Nèka bâdâ parbâna to'ot, to'ot tanang lo' bisa balkot. Sampèyan bhâjâng naddhek. Allahu Akbar. Naddhek. Dhâggi' sè aruku' karna lo' bisa, toju'. Nah, bâri' kursi nga' nèka. Nah, ngartè para ibu? Dhâggi' aruku', atakbir, takbir. Allahu Akbar, ruku', dâi, ghellâ' non, dâi, pangadân bi' to'ot. Sami'allahu liman hamidah. Sojud, Allahu Akbar, mamabâ'ân. Rabbighfirli, Allahu Akbar. Sojud polè, Allahu Akbar. Jâgâ, Allahu Akbar. La bânnya' nga' nèka orèng ghi' bisa nga' nèka ternyata langsung bhâjâng toju' dâri adâ'. Nèka lo' essa bhâjâng, tarètan. Amma la kalau lo' bisa adâ', ghi' lo' bisa naddhek sama sakalè. La nèka bhâjâng toju', bhâjâng toju' lo' nèng kabbhi, palèng saè toju' tongghel Rabbighfirli. Rabbighfirli. Asèla èyatorè, ayo asèla. Èyatorè, lo' anapa asèla? Kayân, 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 kayân. Asèla lo' anapa? Asèla. Otabâ ngoncor, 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 ngoncor. Tapè nya orèng ghellâ' non èmasakè. Oh, bârâmma ghi? Jhâ' paksa toju' Rabbighfirli kabbhi. Tinggal nganèka èyatorè. Lah nèka bâjâng toju' nyamana pon, toju' Rabbighfirli lè ghâmpangan. Mon bâjâng toju', Pak, ruku' nèka palèng saè, wâjibhâ, sè pentèng aruku' dâi ngadhâ'ân bi' to'ot cokop. Tapè palèng saè dâi paloros bi' pasojudhân. Allahu Akbar. Nganèka. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Pas sojud biyasa, mon bisa. Rabbighfirli. Sojud polè. Jâgâ, karena lo' bisa, ghi toju'. Allahu Akbar. Nèka bâjâng biyasa. Saompamana sojud lo' bisa, kaulâ kèyaè. Mon ruku' bisa, nganèka. Kèng sojud lo' bisa, bisa dâ' remma, èngghi kèng nèka kèya. Èngghi pon sojud nèka kèya. Jhâ' paksa'aghi tekko' la lo' bisa, ghi. Ta' bâdâ orèng ngandung bârâjâ. Bâjâng toju' nga' nèka. Èngghi cokop isara bânnè paberri' bhântal, soson, bâ' nèka. La, bhunten. Nèka bâjâng toju' èmodin. Amma lo' bisa bâjâng toju' maka tèdung mèrèng. Ayo, sokon kassaghi. Patèdung mèrèng dhimèn, palèng saè mèrèng kanan, bhâdhân dâjâ, bhâdhân ghâlânon, bhâdhân adâ' bâdâ è bârâ' nga' nèka. Nèka ghâlânon, ghâlânon tarètan, yakin malè dâpa' dâ' dokumentasi arèya. La nga' nèka, nèka bâri' bhântal, bâri' bhântal kaya. Bâri' bhântal. Oh, nèka bhântal bâdâ. Ah. Mon bisa mèrèng kanan para èbhu. Mon lo' bisa mèrèng kanan para rato, èyatorè mèrèng kacèr. Ka lao' cèthak, bhâdhân adâ' ka bârâ'. Takbir biyasa. Allahu Akbar, takbir. Alah, takbir tanang nèka. Allahu Akbar. Cèthak neng-enneng, ghi. Neng-enneng, ya, ghulâ nang nèka. Kèng dâ' remma rokong dhâggi', dhâbuna ulama, mon ghi' bisa aisara kalabân cèthak bi' lè'èr, aisara. Aisara ko' aroko' bi' cèthak bi' lè'èr, ghâlânon, nèka ghi' bisa ater-poter, ghâlânon saporana. Kaulâ mon lè'èr ghi' lotè', Kèyaè, ghi' lotè'. Lah, mon ghi' bisa nga' nèka, dâ' remma carana roko', dâi pasemma' ka bhumè neng ka'dinto. Dhâddhi mon aroko' nga' nèka, Allahu Akbar, ka kanan nga' nèka. Sami Allahu liman hamidah. Sojud pangendhâ'ân. Allahu Akbar, ngendhâ'ân nèka. Nèka sojud bân rukun. Artè, la ompamana lo' bisa, adhu kèl ghârrâ lè'èr, kaadâ' mon bisa. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Sojud sè mabân lagi. Allahu Akbar. Sami Allahu liman, nga' nèka. Amma lo' bisa ghârrâ, èngghi maèn panèngal. Mella'. Sana ruku', meddhem dhiddhi'. Sami Allah, mella' polè. Sojud meddhem. Nga' nèka. Lo' bisa nèka, jhâjhâ' seghellâ', lèsan. Lo' bisa lèsan, atè. Kèng posisi, karna lo' bisa toju', tèdung mèrèng. Padâ bi' tèdung ghentang, mon lo' bisa tèdung mèrèng, nga' nèka tèdung ghentang, ayo tèdung ghentang. Tapè modin, mon tèdung ghentang, akatowan tarètan. Mon tèdung ghentang, sènga' lè, bhâdhân cèthak ka tèmor. Soko ka bârâ' nga' nèka. Mon bisa, èngghi èmodin, nèka apa bâk tèngghi. Lè nga' nèka. Ah, nga' nèka mon bâjâng tèdung ghentang. Takbir biasa, takbir, Allahu Akbar. Dhâggi' carana ruku', ghâlânon, ghâlânon. Kan mon ghi' bisa ater-poter, dhâggi' mon ruku' ka kanan nga' nèka. Pas ma' ka arah bhumè. Sakonè'. Sami Allahu liman hamidah. Sojud pamendhâ'ân. Allahu Akbar, ghi' bisa. Nga' nèka sojud. La mon lo' bisa nga' nèka, soro isara kalabân cèthak ghâlânon, sèrana malolo. Allahu Akbar. Allahu Akbar, satèya. Mon lo' bisa, ghâlânon, panèngal. Mon lo' bisa, la meddhem kèng ghi' sehat, lèsan. Malolo. Lo' bisa lèsan, atè. Nah, ghellâ'. Nga' nèka orèng abhâjâng, apa? Bhâjâng orèng songkan. La mangkèn sè terakhir, dâ' remma èmasakè. Èmodin tan-tarètan lagi. Èmasakè ka'dinto, karna poin duwâ', wudu bân bhâjâng nèka lagi kaya. Bhâjâng ngasètè bab najis. Mon bi' dokter, arè jhâ' manyèddhing aèng. Arè dhâggi' jhân sara, arè bâdâ otabâ makè lo' jhân sara abit sè bârâssa. Padahal rèng sakè' ka'dinto ghâlânon èsellang kan èngghi, biyasana sellang. Bâdâ najis, lo' akèla, otabâ bhâdhânna bâdâ najis, èngèn, èngèn. Mon bhâdhânna bâdâ najis, jhâ' patayamum, tarètan. Awudu lo' bisa nyèddhing aèng, lo' èbâghi bi' dokter alang-sellang. Tayammum kècèpon, mon lo' awudu, tayammum. Atayammum karena lo' akèla, ghellâ' nonè sellang, bâdâ, napa nyamana sè bâdâ kembhina kassa, ghellâ' nonè. Nèka bu dokter nèka. Hah? Dhâddhi nga' nèka bu dokter. Dhâddhi, asalla nyamana mon bâdâ jaluran kencing, orèng atayammum nèka kodhu adâ' najis, ya. Mon bâdâ najis, ya, ta' osa tayammum, ah. Dhâddhi dâ' remma ghi, awudu lo' èbâghi, atayammum lo' bisa. Jhâ' atayammum, jhâ' awudu. La abhâjâng, napa bâdâna? Artè, abhâjâng napa bâdâna? Kèng bhâjâng mon bisa nadhep, nadhep. Lo' bisa toju', nga' ghellâ' atorra tarètan. Nga' ghellâ' atorra. Nèka neng masakè', è roma, adhu kèyaè nèka la najis kabbhi, lo' bisa èsoccè, lo' bisa masakkat. Ghi pon la bhâjâng nga' ghellâ'. Talkèn, du'ana bhâjâng, ladhinè. Kèng mon ghi' bisa èkèlaèn, torè, rèng na' poto ka'dinto untuk ngèlaèn bân samacemma. Atèngaghi polè, ya. Nèka sekilas tan-tarètan sadhâjâ dâri napa? Dâri praktek dâri songkan orèng solat, orèng songkan ka'dinto. Dhâddhi, mon abâli dâ' ka'dinto, Pak, nèka èmodhi neng masakè', sènga' jâgâ la, jhâ' karoghun bhâdhân malolo, urusan akhèrat mon songkan nèka dâ' remma malolo abhâjâng. Ngartè? Lah, tan-tarètan sadhâjâ nèka la ampon biyasana 45 mennit, lebbi 20 mennit dâri 40 nèka, Pak Narto. Ah, ngartè? Kaulâ karebbhâ parwè biyasana neng poin malem pertama atau kajian pertama ka'dinto nyècèp dâ' ka tatakramana otabâ nyandhingin orèng anaza'. Tapè tinggal, insyaallah, ghu' malem kita long-polong ka'dinto polè, malar bhender padâ lanjhâng omor kabbhi. Amin, Allahumma. Nèka poin terakhir paling penting, bagaimana kita punya kesadaran bahwa rèng songkan nèka kodhu bhâjâng. Dhâddhi, dâri sè nyandhingin, pasadaraghin, ponèngaghin carèta, carana. Wudu mungkin bisa, kèlaèn torè. Kecuali lo' bisa, atau ghulâ masakè' dâ' mesdang lancar ka jeddhing. Bhâdhân kadhâng najis, sarong kadhâng najis, èpawudu lo' bisa. Èpatayamum napa polè bâdâ najis kè. Pon la bhâjâng ngormat bâkto. Bhâjâng nèka, Pak, la bhâjâng napa bisana? Mungkin ora totobaghi para ibu, binè' nè. Bherri' sapo, ta' osa rukuin, bherri' sapo, bherri' nèka, bherri' totop bi' bhântal pon kèntong malèyaman. Karena lo' kèra sojud, pagghun bhâjâng nga' nèka orèng mola songkan sara nga' bisa. Kèng torè tonton tuna bhâjâng nèka, Pak. Dhâggi' saompamana andi' kabârâsân nèka kodhu serraèn. Saompamana naudzubillah pas langsung sèdhâ, nèka orèng lo' andi' otang bhâjâng, tarètan. Malar mandhâr padâ salamet kabbhi, amin, Allahumma. Tan-tarètan sadhâjâ, ka'dinto bhârâng sè ahubungan bi' kasongkanan dâri sè nyandhâ' bân sè songkan. Ghân ka'dinto materi pertama kami akhiri, tapè ngèrèng bi' kaulâ bherri'in bâkto telas ponè, tako' bâdâ sè èmatorraghi sè berhubungan dengan tema yang kami bahas. Ngèrèng sebelum kami tutup, waktu kami buka. Bismillah. Ya, ator ka. Ah, ya, atoren. Ya, atoren. Langsung. Manabi ka'dinto orèng sè songkan. Bismillahirrahmanirrahim. Èsanèka, orèng sè songkan ka'dinto napa nèka lo' asolat, nèka ningghâllaghi solat. Kèng Islam ka'dinto kèng coma arajhi maca syahadat nèka, sakalèyan nèka. Kadhi napa? Napa wajib sandhâ? Napa kadhi napa? Nyo'on penjelasan. Èngghi nèka penting untuk dipahami nèka, berpertanyaan dari satu sepuh kita bersama, Kiai. Ketika sè songkan itu yang sakit, tidak pernah melaksanakan sholat yang lima waktu. Katakan Islam hanya KTP bhâi. Apakah masih disunnahkan kita untuk, napa nyamana, nyandhâ' ka'dinto, menjenguk? Napa polè ghi' Islam, sè kafir sonnat sandhâ' tarètan. Dhâddhi, aturan è dâlem nyandhâ' ka'dinto memang sosial tèngghi. Andi' tatangghâ ghâlânon, ghâlânon, è dâlem kabâdâ'ân rang-rang abhâjâng, è dâlem songkan, kasempadhân bâ'-abâ' untuk nyandhâ'. Dhâddhi pagghun sonnat apa enggak? Pagghun anjurraghi kakè ayo bânnya' istighfar ka Allah Ta'ala, mandhâr bârâssa, dhâggi' sanèka, sanèka. Dhâddhi pagghun sonnat sandhâ' pasèra ta'? Ya, atorè. Bab anu, ka'dinto. Ya, atorè. Lafat niat tayammum. Manabi èmaos ka'dinto, nawaitu tayammum li istibahati fardhi sholat. La, bânnè nawaitu tayammumah. Nawaitu istibahata fardhi sholati bit tayammum. Nah, nèka. Dhâddhi mon nawaitu tayammuma nèka bânnè, tarètan. Kan laèn bi' wudu, nawaitul wudu'a, niat kalau wudu. Mon nawaitu tayammum, bhunten, nawaitu istibahata. Niat kaulâ ngamriyâ ollèna abhâjâng, ya Allah, ca' Madhurâna ngamriyâ bhennang ko' ollèna abhâjâng. Kalabân ponapa? Kalabân tayammum. Nèka èmodin niat ka'dinto. Nyatorè. Ibu dokter, nyatorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Silakan, silakan, saya dengar. Nanti kami, silakan, Bu. Saya mau tanya pada tata krama yang nomor 7 tadi, kita melihat dengan mengelus-elus dan mendoakan. Kalau kita pada waktu melihat orang sakit itu bukan muhrimnya, apa kita tetap mengerjakan yang nomor 7 itu? Maksud saya, yang saya tanyakan itu karena kadang-kadang kita kalau tanya itu kan bukan perempuan sama perempuan, kadang-kadang kan orang laki juga kita, terutama pada waktu saya ini kadang-kadang kan merawat orang sakit. Mohon. Paham, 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 Bu. Jadi pertanyaannya, ketika salah satu anjuran kita menjenguk orang sakit, dianjurkan untuk bermusafah, bersalaman, bahkan memegang kepala atau dada yang sakit dengan membaca doa yang seperti tadi. Pertanyaannya, Kiai, ketika bukan muhrimnya, bukan mahramnya, bukan saudara yang mahram, bagaimana hukumnya? Jadi, tan-tarètan sadhâjâ, ketika bukan muhrim, Bu, tidak dianjurkan untuk bersalaman. Justru dilarang di dalam Islam. Dhâddhi, seumpamana sampèyan nyandhâ' tarètan sè ghellâ' bânnè mahram panjhennengngan, astètè nèka andi' aturan, tarètan. Rajina bhâreng kaulâ bân ajunan, otabâ rakana bhârengnga panjhennengngan. Songkan. Nèka aturan apa nyandhâ, tapè sènga' jhâ' kor-sokor maso' ka dâlem, tarètan. Ketika kaulâ andi' bhâreng lakè' bhâi rowa, rajina songkan, terro silahkan nyandhâ'. Tapè ketika ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," dâ' napa rajina. Cokop èpangghi bi' sè rajina, bi' sè lakè'. Ama bi' sè lakè', "Ayo nèko tang binè ka dâlem, du'aaghin." Nyatorè. Nyatorè maso' ta' napa panjhennengngan para ibu. Tapè èngèng jhâ' salaman. Nèka anjuran muqayyad idza kanat mahraman. Mungkin lakar ghellâ' mahrama. Tapi kalau bukan mahram, Bu Dokter, tidak dianjurkan untuk bersalaman, apalagi memegang. Ngartè, tinggal la duwâ dâri sabinatep, pasabbhâr, mandhâr bârâssa, mandhâr bârâssa nèka. Yatorè, entar, entar, yatorè. Yatorè, Mbah. Abdhina kaman tamoy dâ' kanca, Bu. Dan maos assalamualaikum sè keluar bânnè kanca pas. Kontra binè pas tampina pala anu, mini, kamu kenapa? Jadi, paham, ketika abdhina toman atamoy, ketika ngolok salam, ya, pas ternyata sè keluar bânnè bhâreng kaulâ, pas ghellâ' non pottrana atau parajin, Pak, mini kalambhina jâ, Pak. Nèka sè tanya'aghi sampèyan napa, napa? Buruna, napa buruan, napa ngolok salam? Napa èjâwâb salam, napa dâ' remma? Na' kaulâ lo' ngartè pertanyaanna. Sikap kaulâ dâlem èmodin. Èmodin tan-tarètan sadhâjâ èmodin. Ketika kita bersama ka'dinto, memang perlu kesadaran dari tuan rumah, èmodin tarètan. Mon sè entar dâ' tempatta panjhennengngan, bânnè orèng mahramma pottrana sampèyan, bhârengnga sampèyan sè lakè', bhârengnga sampèyan sè binè', para èbhu, nèka sènga', mon èpakalowara pottrana sampèyan sè bânnè jenis, parabi lambhina. Akodhungan, Bing. Nah, angghuy, arèya bânnè buka kakè, Cong, è lowar dulu tang bhâreng kèng parabi. Nèka kesadaran dari tuan rumah dulu. Tapi ketika ghellâ' teppa' enga' nèka carana, bânnè pas buru kok. Tinggal, tinggal. Waalaikumsalam, ayo jawab. Èngghi lebbi biasa kèng pangapora, pangapora. Jhâ' jhelling bâdân orèng nèka tarètan. Artinya jhâ' jhelling bânnè pakodu, oh, nyegghâ, nyegghâ, bânnè. Tapi pandangan kita lepas, Bah. Rèng seppona bâdâ. Nga' nèka rèng seppona bâdâ, kok parlo dâ' rèng seppona lè', ding, na', sanèka. Nganèka. Dhâddhi, amma jawab salamma, èngghi jawab. Panjhennengngan kèyaè nèka è dâlem nè'-binè' bânnya', bânnya' adâ' kèra ngolok salam. Ngolok salam, pagghun. Ngartè? Ketika bânnya' nè'-binè' kabbhi è dâlem sampèyan, ngolok salam, pagghun. Mon dâteng kalowar orèng sè bânnè mahram è dâlem kabâdâ'ân sè ta' parjhughâ, pagghun panjhennengngan parlona atorraghi. Jhâ' pas nyèngghâ, tinggal. Ta' anapa, sè penting ghellâ' non pangapora, jhâ' jhelling bâdânna orèng ghellâ'. La, la, la. Èyatorè, èyatorè, bâr-bâr, èyatorè, marhaban. Pak RW, èyatorè, Pak RW. Èyatorè. Sanèka, dhâddhi nèka materi sè èsebbhut para ulama, para èbhu, silahkan kembali dâ' cateddhâ panjhennengngan ka'dinto bân sareng panitia ka'dinto diberi dokumentasi, insyaallah diabadikan ka'dinto, bisa panjhennengngan kembali dâ' ka syutingan sampon ajhâlân dâri adâ' ka'dinto. Namong intina èmodin, sènga' jhâ' kèng cokop èlmo. Tapi yuk kita amalkan bersama. Sampèyan keluarga ka'dinto, tingkatkan kepedulian kita, sosial kita, dâ' bhâlâ-bhâlâ tangghâ tarètan ka'dinto. Lebih-lebih panjhennengngan para seppo. Dhâddhi, odi' polè. Nèka kampong kaulâ bân ajunan, Bancaran. Sarape RT nèka polong kabbhi. Mon seppona sarajuk, dâggi' dâ-ngodâna. Amma dâ' lè-alè, masyaallah, sè sabhânjhârân, sè nèka èmodin, nèka seppo mandhâr lanjhâng omor kabbhi. Tapè ngèrèng, nèka tanggung jawab kita bersama, kaulâ bân ajunan sè ghi' dâlem 40 ka bâbâ ka'dinto khusus. Nèka tanggung jawab kita bersama. Pedulina tatangghâ, lebih-lebih sè kadhâggu' dumalem sè akan kita bahas ka'dinto ketika membahas tentang tata krama arabâdhi mayyit. Tan-tarètan sadhâjâ mungkin ka'dinto. Mon bâdâ polè, ator. Nyambung ka'dinto, Kèyaè. Ya, ator, ya, Bu. Dari pertanyaanèpon Bu Wit ghellâ' ka'dinto. Kasonnatan kaangghuy nyandhâ orèng songkan ka'dinto. Neng masa pandemi corona ka'dinto seolah-olah hal-hal ka'dinto ètinggalaghi sareng masyarakat pada umumnya. Kadhi ponapa ka'dinto, Kèyaè? Padâ katako'an, seolah-olah manabi nyandhâ orèng sè songkan ka'dinto tako' ketularan. Kadhi ponapa ka'dinto? Paham. Nèka èmodin. Nèka masalah dhâddhi polemik neng masyarakat kan. Dhâddhi masalah, dhâddhi bânnè namong bu guru, bânnè namong saat kasongkanan malolo menjenguk, tapè dâlem proses salastarèna kasèdhâ'ân. Nèka èmodin, èmodin tarètan. Èmodin. Nèka cèca' saghellâ' perlu kesadaran dari tuan rumah, sè keluarga kasakè'an bân kasèdhâ'ân, sè nèka jhughân perlu kesadaran dari kita. Ketika ghâmbhâr kondisi dalam situasi, katakan, napa nyamana, COVID-19, sè la-kala, napa nyamana, anjuran dari pemerintah, sè nèka jhughân masyarakat penuh kalabân katako'an, "Dhu kèyaè, tako' nganèka, tako' nganèka." Nèka ampon, para ibu, neng-enneng. Neng-enneng dhimèn. Jhâ' èntarèn. Èngghi sampèyan bângal, sènga' keluarga sè katako'an. Sè nèka jhughân dâ' keluarga, yuk kita pahami bersama. Yuk kita, napa nyamana, sadari bersama. Tatangghâ lo' entar pandemi. Dhâddhi, mon abâ' ta' asal dasar hokomma ghâgghâr nèka kabbhi, tarètan. Anyandhâ orèng, nyenggo, amanjenggo orèng, alabât dâ' orèng, ghâgghâr sabâna è dâlem kabâdâ'ân, napa nyamana, wabah otabâ COVID yang kita kenal bâri' ka'dinto. Tadâ', neng-enneng dhimèn. Jhâ' pas la, kalau tako' ka Allah Ta'ala. Tako' ka Allah, bi' tako' COVID, nèka jhâ' tentangaghin kè laèn. Padâ. Jhâ' tako' ka mobil trek, patako' ka Allah. Èngghi atorèn mang tapangan di bârâ' nèka. Ah, ngartè. Dhâddhi bâdâ kennengnga. Bâdâ kennengnga kabbhi ponapa ka'dinto. Dhâddhi, memang oca' nèka bhender, jangan takut dâ' nèka, takutlah hanya kepada Allah. Nèka oca' bhender, tapè bâdâ kennengnga, tarètan. Bâdâ tempat masing-masing. Artè, dhâddhi engko' tako' ka COVID, bânnè engko' berarti lo' tako' ka Allah. Engko' tako' ka Allah, bânnè pas berarti engko' soro angem-ngem virus. Bâdâ tempat masing-masing, Bu Guru. Dhâddhi ketika pandemi, neng-enneng dhimèn kabbhi. Nèka malar mandhâr padâ salamet sadhâjâ tan-tarètan sè samporna. Ya, terus selaku, insyaallah kita langsung membahas poin nyandingin orèng anazâ sampè' insyaallah dâ' ka proses pemandian mon dâpa' bâkto, insyaallah. Qala hadza, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu.